vamos a hacer una fogata en la playa. Aquí llevamos los palos. Vamos a ir a buscarlo. Y vamos a buscar palitos chiquitos para poder prenderlos. Ya nos vamos. Aquí vamos bajando para hacer la fogata. Aquí vamos bajando. Anda con los niños adelante. La señora Delia con un cartón. Ya casi vamos llegando. Es para la parte donde vive Tere. Vamos a hacer la fogata. Modelando el palo. Para allá, para el orden. Vamos, Daddy, camina. ¿Ah? Ya casi vamos llegando a la playa. Nos falta muy poco. ¿Ah? Está emocionado Daddy. Su primera fogata de Daddy. Aquí ya vamos llegando a la playa. Llegamos. Daddy se cayó. Vamos a empezar a abrir el hueco. Dale. Pero en eso allá. Dale, va a empezar Isamar a abrir el huequito. Me llamo Isamar, pa. Ah, no, dale, va a empezar la topa primero. Dale, vayan sacando. Dale, dale, que tú no eres. Irra, pero está subiendo mucha arena. Es que mira, Está subiendo mucha arena. Papi, mira el Daddy. Con el tobo, Isa. Ahora Camila. Pero Daddy. Ajá, Camila. ¿Cómo es que? Katy, ven. Katy, participa. Ven, Katy. Isa, ya, Mira, ya. Tiago, ven, dale tú también, Ah, no, saca pero este tierra. se metió en el hueco, Isamar. Sácalo para atrás ahí. Vamos. Dale, Tiago, dale. Tiago, saca arena. Saca arena, papá. Saca, vamos. Daddy, vamos. saca, Katy. Después nos bañamos. Ujú. Lo que no le gusta. Oye, Yo creo que con metro y medio. Que Ay, se acabo de hace. tocar una piedra. Porque está mojada. Es que hasta aquí llega el agua Claro, también. hasta aquí llega el agua. ¿Estás Isa. segura? Sí. ¿No será otra cosa? No, hasta aquí llega. Petróleo no es porque Perú no tiene petróleo. Hasta que no Si llegue. es petróleo, lo excavamos. Si es petróleo mejor porque lo montamos. Ustedes sacando y Tiago echando, bien. No. Que estamos haciendo el hueco. Vamos, Isra. Vamos que sí se puede. ¡Arriba! Dale, Camila. Arriba y no ayuda. Ajá. Ahí vamos, señor. Pero Daddy. Muchas cabezas ya, con eso es suficiente, creo que me imagino que harán un... Daddy, pero y Tiago también. Que está pendiente de los niños. Pero es sin culpa. No se da cuenta. Ya, el tobo no. Pero lanzó todo. No, pero papi, no. ¿Cómo hacemos? No, pa, quiten al niño, eso nunca lo vamos a lograr. Amor, no. Ay, mira, Ahí yo creo que está bien, ¿no? Tiago, volví. Ya. No, pero es que los niñitos chiquitos son muy saboteadores. Ahí no. David, Tiago, no, David. Paga radar. No, mira, Tiago. No, Tiago. Saca así, Ya, amor, papi, mira, ya. así, ve, así. No, pero si vamos, si vamos. Iván nos clava un baldazo en la cabeza. Dale, aprovecha. Mira, hace como le da los pies, pues, se quiere ir para allá. Oye, ¿en serio que hay piedra? Sí. Sí, eso es agua hasta que ha llegado el agua. Claro que. ¿Estás seguro y no es cloaca? Claro, si sale el tobo, Si es cloaca ya la tocaron. No será agua negra. No será miedo.
Ya como que se desanimó. Sí, hágaselo. Traten de no partirlo. Dale, Ay, con el pero tobo. ¡Ay, Tiago, no! Tiago, no, vamos, no. Cuidado, entierren sus sandalias y al final no las encuentren. Ya está bien. ¿no? Es más Ahí grande, está. Está bien ahí. Está bien. ¿Está bien o no? Está bien. Está bien. Métala. Así quedó el hueco. Ya va, hace falta que- Solo un poco profundo. Ahora vamos a meter los palitos. Ya va a llamar para poner el periódico. Cuidado los palos, cuidado, Ya cuidado. aquí, ya va, ya. Y la pida a poner los No, pelos no dejes, abajo. Mari, pero sí. Terminamos de hacer algo. Esto consiste. Mira, parece un perrito, Daddy, parece un No, no dejes que le eche, Mari. Vamos para que haga candela. Ah, verdad, Tiago. ¿Y si ya vamos Dame, a dame. buscar los palos? Los pa- Toma. ¡No! Sí, Mari, pero agarralo. Ahora, Dale, y si ya vamos a buscar los palitos. Dale. lo vamos a buscar. Sí, vamos. Buscamos los palitos. O sea, que nos veamos todos. Vamos a buscar los palos. Amorcito, ven. Ven, amor, ven. Acá, mira. Ya listo. Vamos con la cuchita chiquita, vayan pues. Ajá. Ahora ¿Pero el quién señor- graba? Bueno, ya están encendiendo la fogata. El experto en... No, yo no. tú no. El experto encendió Vamos a ver. Por allá está la amiga. Hola. Hola. Salude. ¡Saluda, Katy! Hola. ¡Tiago! Aquí está otra amiguita. En Playa Rica, Perú. Esa Mari que sabe, pero no sé dónde está el Ajá. tamaño de esto. Ah, Bueno, aquí está. vamos a esperar. Ese era de traer, también prende rápido. Con papel. Sí. Papeles. O bolsas. ¿A dónde se pone una sillita? En el medio. Está Daddy. ¡Daddy! ¡Tiago! Hola. ¡Saluda a Tiago! ¡Katy! ¡Daddy! Isa. Ah, Bueno, ya bueno. está prendiendo la fogata. Gracias a los expertos aquí presentes. Sí, yo sí he aprendido. Sí. Sí. Ah, por eso es Allá que en sabe. ¿Dónde día? No, nosotros también prendieron, pero allá era el palo más finito, que son Sí. muy gruesos. Sí. Ah, se necesita para un vecino. Hay palitos chiquitos, así, Claro, pero pues. grandes. Luego- Y te sientas alrededor así con tus amigos y vas echando papel hasta que se hace grande. Sabe. Y poco a poco se va aprendiendo. Ahí está Daddy opinando. Daddy está opinando, quiere No, dañar alejarlo para allá, hacer lo que la quiere echar fogatica. él. Quiere lanzar arena. Este me quitó ya el frío. Sí. Claro. Sabroso. Isa. Estamos tratando de... Ahí Después va. hacemos un campamento. Nos vamos a quedar aquí durmiendo. Si no hay... Tiago. Si no nos diera miedo, hiciéramos un carpa, ¿verdad? Sí. Qué rico. Para acá abajo era, este va a prender rápido. Sí, Porque hay bastante. lo volteamos. Creo que sí. Sí, yo le pego, O ya pegó, si ya pegó, ese también ya pegó ya. yo pego. Perdón, amor. Ella ha aprendido. Ay, ya sí, sí, los... Parece. Sí. Uy, bajó bastante arena. Ya va Daddy, Tiago, Katy. Saluda, Katy. ¿Te quieres sacar las medias? Bueno, ya está aprendiendo. Ya Ajá. está Ahí está la amiga con Dadito, Tiago, Katy. Tiago. Dadito, Daddy. Sí, ya Alorio, aprendió. saluda Alorio. Ajá, ajá, ahí están las dos que prendieron la fogata. ¡Sí! Ajá, aquí llegó Deli, Isla y Camila.
Ajá, llegando más madera para la fogata. Acerrín. Ajá, se Ajá, ve. cada quien echa un poquito No, de pero está, acerrín. una sola cajita. Ajá, llegó el acerrín. Este es el otro. Yo quiero echar. Yo también quiero. Yo también. Cuidado con el niño. Pero de para arriba no, Isa, porque se apaga. Ay, Dios, no, eso está echando mucho humo ese acerrín. Le puede hacer daño a los niños. Está que le ponen el humo al ojo de Tiago. Claro, Mari, Por acá tienen que Mari, Ah. tienen que ponerse para donde el humo no agarre. Ah, sí, para este lado, amiga. Claro, y a ponerlo, ponlo para acá. Sí, para que- Ah, verdad, el humo está agarrando. Claro. Apagarlo puede andar apagarlo como no. Hace, hace, todos calladitos como la lechuza. Hace, ¿qué hace? Los palitos. La lechuza hace, hace, todos calladitos como la lechuza que hace. ¡Eso es! Vamos ahora a quemar los malvadiscos. Ahorita. Aquí estamos, fogatita. Topo, sácalo, Soco. Sácalo, Daddy, Irra. Mami, lo metes, te derrites, te comes un poquito, lo vuelves a meter así. Eso. Katy, hola. Ya está Tiaguito. Irra, volteate, el mosaico. Tiago, ven para acá. Un elefante se balanceaba Mi niño. sobre la tela de una Araña, como veía que resistían, fueron a llamar a otro elefante. Dos elefantes se balanceaban sobre la tela de una Elefante. Tres elefantes se balanceaban sobre la tela de Pero una canten, como veía que resistía, Fueron a buscar otro otro elefante. Cinco elefantes se balanceaban sobre la tela de Una una araña, como veía que resistía, Fueron a buscar otro elefante. Seis elefantes se balanceaban. ¡Pero dale! Ahora los hot dogs, poco a poco, sin quemarse. Tiago. ¿Y José? ¿Está en la casa? Ah, está cansado del trabajo. Sí. Ah, sí, se me va, pero hay que Ponerlo y sacarlo. Sí, pero ¿qué? Toma, vecino. Uy, eso va a Ahí quemar está la el... mayonesa. Se va a acabar el palo. Se va a quemar Sí. el palo y menos Ay, ¿Se está quemando o no? no, sí, se está quemando. Tiene que calentarlo. Sí. Me parece un poco frío. Mira, pues le cuesta cocinar. Cómo se ve la playa. Hay mucha nieblina. Demasiada nieblina hay. Ahora mi mami va a calentar los hot dogs. Dame. Yo me para calentarlo, no para cocinar. Ajá, claro, es para calentarlo, topo, no. Y que fuera como para comértelo para un desayuno. Yo calenté. Me falta un poco más. Mira, mira, Katy está calentando. Ahí está Titi. Titi no quiere comer nada. Titi. Amor. Allá hay mayonesa, Yo Camila. quiero. La calenté. Aquí está mi chiquitito jugando con la arena. Jugar contigo. Se porta bien, mi chiquitito de la mamá. De este lado, mami. Para que te pegue la... Mi príncipe. Aquí está jugando con la tierra, mi príncipe. Daddy. Eso. Este es el mi malecón. amor. Tiqui, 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 tiqui. Esta es la casa que No tiene comí, esquinita de ya. salmón y esta casa no existe Amiga, ¿no todavía. comí? Sí, yo Ahí está Katy comiendo. Esta casa es de mi prima, todavía está. Y este es el malecón, Cami. Este es el malecón. Comiendo también. Y fueron habitando porque las industrias que no... Qué rico, ya no hay frío. Se quitó el frío por la fogata. Todo era chacra. Mira, había paz. Vamos a cantar una canción. Vamos a cantar. Los pollitos dicen. Chuchu, guá, guá, guá. Chuchuá. Compañía, compañía. Rafaela Carrano, ¿es usted? Mano encendida. No de Belén. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén. Si me ven,
si me ven, voy camino de Belén. Si me ven, voy camino de Belén. Tuki, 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 tuquita, apúrate mi burrito que ya vamos a llegar. tuki, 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 tuquita, apúrate mi burrito, vamos a ver a Jesús. Bueno, vamos a comenzar, señores, la competencia. Isa con Isra. Isra, levanta las manos. Y Camila con su papá. A la una. A las 2. Pero el otro pie es Isa. A las 2. A las 3, partida. Partida. ¡Dale, Isra! La mano es ¡Dale, Isra! ¡Dale, Isra! ¡Dale, Isra, la vuelta! ¡Apúrate! ¡Dale, Isra! ¡Ay! ¡Ay, Dios mío! Ajá, se levanta Isra nuevamente. Camila no puede. ¡Ay, mira dónde lleva! ¡Camila! Ajá, el sapito. El juego del sapito. ¡Dale, Tapa. Ya, Isra, tú dile cuánto falta. 3. Todavía no. Ya, baja así. Ya, ahí nomás no se pelota. Ya. Una ya. Ya. ¿Por qué te ayudas? Vamos a hacer un nuevo juego llamado Dale Limón. Y el puente se ha caído. Sol, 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 déjalo pasar. El de adelante corre mucho y el de atrás se quedará, se quedará, se quedará, se quedará. ¡Se quedó! Ya eligieron la fruta de las dos. Ya ustedes eligieron eso, mira. Tiene que agarrar aquí porque Limón, el puente se ha caído. Sol, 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 déjalo pasar. El de adelante corre mucho y el de atrás se quedará, se quedará, se quedará, se quedará, se quedará, se quedó. Moquito, moquito. El puente se ha caído. Sol, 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 déjalo pasar. El de adelante corre mucho y el de atrás se queda, se queda, se queda. ¡Se quedó! Moquito, no. Ale Limón, el puente se ha caído. Sol, sol, sol. Se quedará, se quedará, se quedará. Se quedó. Camila, detrás de ella. Agárrate fuerte, Camila. No, yo no paso de luz. Ajá, es pequeño, mejor de una vez aquí ya. Ajá, ¿cómo es? ¿Uva o mandarina? Ah, uva. Ay, Dios, prepárense. ¡Vamos, vamos, vamos! Y así terminamos el último juego. Dadito, ¿quiere apagar la fogata?
¡Ay! ¡Se cayó! ¡Bradito! ¡Ah! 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 Y así concluimos el video. ¡Chao! ¡Chao! Espero que les haya gustado. Suscríbanse.